Кавказ Семен предприятиян юбилей бла республиканы башысы көп жылланы мақтаулы ішлеген адамланы алғашлады. Украинада түзікін жақлаған бизнес-керлеріміз артыға турмай қаралымызны жаулары бұла қазауат етеділі. МВД-ні жолда қорқылсынлықты сақлаған құлықчылары Сабилені жолда жүрігіні жорықларына үрет етеділі. Дамбайда Тауру қатты солу комплексінде қалқаны бұрын адеттеріні үсі бұла құралған фестиваль өтті. Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла, студияда Жұққаланы Руслан. Республикада Кавказ Семент предприятияны юбилейіне аталған жиылуда республиканы башысы Темирлан Рашид көп жылланы мақтау бұла ішлеген адамлаға қыра сауғала бұла грамматала берді. Россия Федерацияда Кыбыладжанда ішлеген ұлу промышленность предприятиялары арасында біздің республикада ішлеген предприятие Россия Нацеморос деген холдингіне кіреді. Аны себепле қыралымызды көп құрылыс предприятиялары ішіне қошылып, кесіне продукциясында береді. Арт көзілуі Кавказ Семент предприятиянын продукциясы асулы болғанда көп тыш қыралаға да кетеді. Бізді республикада бұл предприятиянын продукциясы қошылмай, бір құрылыс объекті бітмейді дерге болдықты. Озған күледе республиканың басшысы Темирлан Рашид көп жылланы мақтаулы ішілеген адамлаға қырал сауғалыла мақтау грамотала беріп қуандырды. Поблагодарить весь коллектив за такую плодотворную, серьезную работу. Сегодня, наверное, вы тоже обратили внимание, очень много объектов строится в Карачаево-Черкесии. И непосредственно ваша продукция, конечно, занимает большую долю и часть в этих строительных работах. Конечно же, хотелось бы вспомнить о тех людях, которые у истоков стояли нашего цемзавода. Это поздравить и ветеранов, которые всю свою жизнь посвятили практически работе на цементном заводе. Ну и уверен, что на этом холдинг не будет останавливаться. Хочу пожелать вам успехов и дальнейшего развития. Кавказ Семент завод ішлеп башлағаннан бері бізді республиканың ішінде Черкес шахарды ішінде адамла жашаған. Көп этажды үйлі абшижитияла, жыбыйы заводла, ішленіп аграр предприятиялар құралып, қысқасы айтырға қарасай Черкес республиканың экономикасына кесіні ұлы үлішін қошқанын айтты республиканың башысы. Мұндан арда аны іші тоқтаусыз алға барғалай тұрылша мадарла етілгелей тұрлықты. Кавказ Семент предприятие ең бірінші 1972 жыл жүгіте аяғында тытыр шыққан жерде ішленіп башланғанды. 1974 жыл аны бірінші продукциясы шығады. Жылдан жылға аны цехлері кеңере, ішшілі де көптен көп бола барғандыла. Аңа көре Қарасай Черкесияны экономикасы да көлтірілі, цементіне асулылығы да өсе, үйле, көпірле, заводланы, фабрикаланы, мекемлары ішіне барғандыла. Бүгін жүгіте аяғында цемент заводыны юбилей қуанышын белгілей тұрған мекемда, жарықлық үні цемент заводыны продукциясыла ішленгенді. 50 жыл толғанды бұл предприятиеге. Аны белгілей бүтін жамағат бері келгенді. Сахнада көп жылланы ішлегелеге мақтау сыйда берілді. Көплеге қырал сауғалада береділе. Қуаншыны алдын жүгіттей ансамбліні артистлері аштыла. Бүйілікте завод бір жылға 3 миллион тонна блажарым семен шығарып, қыралымызды құрылысларына жібереді. Ауыр ішлері көп үшін автоматика етеді завод үшінде. Көп жерлерден бері келген адамларының алдында бізді республиканың белгілі артистлері жырладылар, тепседілі, келген қонақларында көздерін аштылар. Жоқсан Ахмат, Виктория Карпенко, жаңылықлар.
Украинада бола турган спецоперацияга көп карачай жаш кошулуп, кралыны алында кеслерини борчуларын бет жарыклы толтурадыла. Алла жашларыбызны бири де Айбазланы Марат. Ол Питнашка бригадада куллук этеди. Аңа салынган борчуну демеңили толтурганы жигитлиги була улуу сый мактау тапканды. Толура хапар Жанкёзланы Медина айтады. Специальная операция Айбазланы Марат 2022 жыл кесир азылгы бла кеткенди. Биринчи машинада гуманитар болушлукун ташый туруп, жашлыга кереклисин аңлап, ол ал сафта казабат барган жерге көчкенди. Ол түрлү-түрлү милеттердин келечилери болгон белгилүү Пятнашка бригадага түшүп, кыска замандын ичинде жигитлигин, жигерлигин, милеттин журтун куралын сүйгөнүн танытканды. Талай кере теңлерин жауну отунан куткарып, жалларын сау калдырганды. Маратны эткен жигитликлерин эске ала, аны үстүнөн күнөө тергөө келгендири. Бу биздин кралыбыз, жашаган кралыбыз. Бу сынау келгенине Аллахтан келгенди. Бүгүнлүктө барыбызды берге өргөтүп, сынауну өтмөсөк. Атабыз, анабыз, эгечибиз, карнашыбыз сыртыбыздан сырылып турат. Аларны биз опасностьлары, биз биздин борчубузду. Мараттын анасы жашы үчүн жана урганы хакты, алай аңлайды кралыбызны корууларга кереклисин. Хар келген сайын ол көп турмайын кайтырыкма дейди, алай ол сөзүнө толу болмайды дейди. Менде 3 саби бар. Кайдам Марат средний. Кичээлигинде да мавлай казават чотлама, бу военный чотну бек сүйө эдим, мавлай военный де. Окуган деткен там он учился в военном. Кайдам карнашым военный, ну, может, аны по его стопам барганды. Генерал карнашым аңган эметирге те болур. А вот бери казаватка бара тербесе менен жашыртын кете башлады да. Мен эшиттим аны, ну, уже мама барайым. Биз ничала неметмесе коруламасала, ким коруларды деп да. Не терегек биз ол кеси сайлаганга хо дедик. Аллахтан тилеп олтурабыз. Анда жаштыкланы баарына да тилейбиз, мына да тилейбиз, баары да кубанч була. Казават да бошалып, кубанч була үйлөрүнө жыйылырга Аллах буйурсун. Тилейбиз. Аллах айтса, хар не да тап болур деп турабыз. Айбазланы Марат милетине атын игибла айттыра журттун куралын жигитче жаклайды. Ол биледи, аны атасы, анасы, үй бичеси, сабилери баш энишке карамай, сау жашауларын аныбла өктөмленип турлукларын. Жанкёзен Медина Бусталланы Али жаңылыкла. Физкультурниктин күнү жооклашканы була Надежда реабилитацион аралыкны сабилиге эрисей арасы акция «Зарядка со стражем порядка» деп МВДны кулукчулары эмде регионда сабиле була жаш адамланы куралган движение первых деп аралыктан келип спорт оюлла эттирдиле. Толура хапар Жанкёзланы Медина айтады. Надежда аралыкта эм жаргырттен болуп өттү. МВД бла движение первых аралык спорт оюла өттүрдүлө. Эрешелерине аллы бла эресейни черке шахарда ПДН инспектору армрейсниктен Европа бла эресейни талай кат чемпиону Батчаланы Бела спортну бүтүрлүсүнден мастер-класс көрүштү. Мен спортну кесим армрейсинг спортпа күрөшкеним амалтын армрестлингтен приемла көргүстүрүкмө сабилеге. Сабилеге спортну үсүнөн бүгүн зарядка көргүстүрүкпүз. Зарядканы не көргүстөбүз. Сабиле спортну не болганын билирче, спортну сүйерче сабиле. Кесилер да биз болмаган заманда эрттен сайын зарядка эте турга. Аны чүнгө бүгүн бери жыйылганбыз. Үлешинип түрлү-түрлү оюлану ойнадыла. Элберле жомакла айттыла. Эм жеңил жооп ким бере алады? Кимни жообу игеректи? Жунчуп калмай не түрлү ишинде ким бет жарыклы бардырганына карап, бага бердиле МВД-дан эм да движение первых аралыктан келгенле. МВД-ны жамагат советинин тамадасы Тебуланы Жамал сабилиге спорт салланы чыныктыргандан сонра да, саулукну иги эткенден сонра да, иги халли адам болуп өсөргө болушады деди. Жанкёзен Медина Бусталланы Али, Майя Хамдохова, жаңылыкла Черкес шахы. Битимлеге улуу заран салган хансланы куруутуунун Сүбла Россельхознадзор регионал кулукчулары хар жыл сайында аман хансланы куруутуунун Сүбла күрөшкелдей аланы тамырлары була күрөүгө улуу эс бередиле. Быйыл да республиканын сабан түзлөрүнө чыгып тинтүү ишлени бардырадыла. Кимге да белгилиди, амрозия хансына адамга да, малга да, жерден өсүп келген талай битимлеге да улуу заран келтиргени. Амброзия хан шақса, аны бұқысын солған адамла, аллергия аурудан ауруйдыла.
Бу ауру бекаман аурулан бирине саналады. Аны себепле Россельхоз надзорно колокчулары жай сайын артыкка бек июл, август айланы бу көчөгүндө аман хастаны курутууну үсүбле иштерин көбөтөдү. Республикада Россельхоз надзорно биздин региондо бөлүмүнүн тамадасынын замешти Телхубилян Асланбла бирге бу иш менен күрөшкөн кулукчуларны Абаза районунун жеринде Черкес шаһардан Ставрополга барган жолуну эки жанымдуу амброзия көп өшкөнүн эслеп, хансыны амбулаторияга, экспертизага элтип, тинттерге бередили. Амброзия полнолистный адамларга күчлүү саулукларына заран салады. Бу күчлүү аллергенди. Буну була бороться этип неметрге керек болот. Амброзия була. Биз бүгүн кесибизди должностно лицобузга бүгүн чыктабыз. Амброзияны отбирать этип лабораторияга чыгылыпбыз. Лаборатория амброзия тесте биз ол жер кимге кимдеки эсе аңа предостережение жазарбыз. Амброзия була күрөшүргө керек. Амброзия полнолистинин урлугу күчлүү турат. Тала жылланы жаңгыр да болмай засуха болуп турса, туруп турулуп жаңгыр чыккан чыңга дейри. Потом жаңгырдан благоприятный болса өскөн этерек амброзияны да бир кере. Аны була ар кимге кесигиздин саулугуңуз үчүн деп жерлериңизге карасаңыз керекчик болот. Бүгүлүктө бүтөө жерине башына жайылган Аман хан амброзия чаккан заманда анын урлугунун саны 100 000 жуук болады бир кере. Кесилери не сууктан, не да ысыктан коркпой 40 жылны жерде жатып турууга болуктуу. Сөзсүн биздин республиканын жеринде тауладан баштап түздөгө дерчин 230 000 гектарда өсөдүнө ала. Аны була күрөшүнө ар бир адам да бардырга керектүү дейди специалист Хубилян Аслан. Социалист Ахмат Аракелян Михак жаңылды. Биздин милletimizни Карачай алан халк жамаат организациясынын тамадасынын заместители Боташлан Сүлөмен алларында турган ишлени үсүнөн кыска айтып билдирирге изледи. Аңга сөз беребиз. Энди быйыл съезд организациябызны жумушуну кыйыр жетти. Таусулган этеди законно жаңы съезд этип жаңы куралып советибиз да тамадабыз да кайдам уставыбыз программабыз да түрленген этерикти анда көгүстүрүк да айтыр затыбыз да болду 12 жылдын ичине биздин организациябыз булай кыскасы булай нетилген көгүстүрүкбүз айткан да этерикбиз эм маганасы болду съездибизде алыбызда 3 жылда незат этерикбиз незатка эс бөлүкбүз Нәзісі қарарық бізді. Олды, екіншісі, мүлеті бізіне барында біріклештіріп бері жамағат бірлештікіне, Қарачан халық жамағат бірлештікіне төгерегіне бұлай жиылып, тарихе де, әдебиятқа да, мәдениятқа да қайдам ана тілінде сақпар жанынан олзатқа әс, ұлды әс бөліргізлейбіз. Жаш түрінің бері тартып, ала бұла бірге спортшыларымызға да қарарға, қайдам бұл оқырға келген жаш түрінге де школланы бұлай әріге бошағыланды. Аланды оқырға келгесі алырға. Сағатта бізде республикабызда бізге бек керекли жұмышла ала юрисле түлі. Әм мағаналы керекли бізге тарихчілі керекли. Эл жумушка караган сельхоз работниклиги агроному болсун, зоотехниги болсун, мал доктору болсун, мал эле керек болуп туралар. Кайдам бүгүнкү күндө биздин милletimiz көбүсү атчылап болгонлар. Ат жанына эс бөлүп бизни республикадан көп аты болгон Северный Кавказда койсон Савлай кралда да жокту. Ал себептен ат жаны була жумуш этерге мұратымыз барды. Біз Қарачан халқы мүсінбіле атланы биыл 100 жыл болады Қарачай газетке. Аллах айтса аңы атап, Қарачай газет 100 жылығына атап, ат чарсылада салықпыз. Қайдам неме Қарачай ойымла, спорт жаныбыла, қайдам бұл культура жаныбыла, газетке атап ойымны терекбиз.
Жыл сайында жай көзуді альпинистлер Миңгетауны башына көп түрлі затланы шығарып, милетлені қуандырадылы. Бұл Россия Федерацияны күніне тап, Қарачай-Черкес Республиканы қартыларыны един аятлы ветеран советі құрап, Россия Федерацияны президенті Владимир Путинні сұраты бұла байрақны Миңгетауны башына шығарғандылы. Андан бұл сюжеті бізге қарағыз. Кавказ тауланы Эмулу тауы Миңгетауға Россияны күніне тап, Республиканы картларыны советіні тамадасы Ардухаллана Энверне күшіблі, Миңгетауны башына Россия Федерацияны президенті Владимир Владимирович Путинні суратты салынан байрақны алып шыққандыла. Кертіда бұл үшке көпле сейсіненді. Етілген жұмышында иге санайдыла. Жашла, спортшыла, қошқарлана, абрек, айтекні жашы, спортны ұстасы, альпинист, Глашланы Ислам Хазретнің жашы альпинист спортның ұстасы, Гулиляны Абдуллах Алини жашы МЧС-ні Миңгетауға шыққан бөлімінің тамадасына сауғала қадырлағандыла. Республикада едіні атлы қартланы жамағат обшестваларына басшылға түкен Ардухалланы Құрманбейні жашы Энвер бұла, аны заместі тәлі чомаланы мұстаға түбіп, біз ұшаға түкен біз. Құжашла бек қиын жұмышыны, бек игі жұмышыны тындырғалла, Миңгетауын башына біздің президентіні суратын шығарып, атын айттырып, барында әру жараштырып шыққалла. Біз алаға сауғала қазырлап, Аллах айтса, келген күллерінде берге деп бұйырылған. Мән сөйесі, «Единство наша сила» дейді, да, бірліктен күші жоқты да, біз Россия, Кавказ бада, Кавказ Россияды. Біз Кавказ бір болсақ, аннан бағалы зат жоқты. Мамуд Алиф, Немебла, Мұстабла, қайдам алайда, Кочкара, Абрекке берге, Айтекевичке, Гулиев, Абдуллах МЧС-ның тамадасына, Глашев, Исламға, Хазретовичке, бұла альпинистлерле, ма Кочкара, Глашев, бұда МЧС-ның тамадасы, ма бұла құралла, бұлайда мұнчақла, бұлайда бөрчікле, ұдастеврене медиала, мұнчақла, бұлайда ұнытып қойған масаларға, Немелеріз бар, намаздықларыз барды. Әні кешмеклік намаздықлар да бар, әлі ол намаздықлар да біргелеріне барлық бұланды. Алай келділі, Аллах айтса, біз Аллахын да бері шақырып, Ахмад, сен де бияғыла шақырып, Якуб. Біз бұланы Аллаға Аллах айтса бері біз. Иш Аллах айтса, берлік біз. Өнвер қалыпланы шоқлығын бейітуге атап, көп түрлі жұмышлады етеді. Қартлаға болышып, Аллаға аш су ташып, жаш адамлабыла түбешіп, Алай болса да бұ жол әткен ішіне ба, ұлы баға береділі көплі. Бұ неме бұлайда мағу пақат, дұрыз бұ народ алды. Наша сила ведетсе деп анысу алып тұрат. Біз бір бізде. Кавказ, Кавказ в Россияда да, а Кавказ Россия дейсе біз кімбіз? Біз Россия бұл бірге, ол дұрыз бұ народ алды. Бұны Аллах айтса, мағу плакатны Миңгетауға шығарғамызда Владимир Владимирович Путинге ашырған етерік біз. Бұлай, милетлеріні арасында шоқлықтың бірікмекліктің көргізген ішіне ұлы мағанасы барды. Един аятлы жамағат обшестваны сілелері қарыпсу жашаған қарт адамлаға, сақат сабейліге, балинсада жатқанлаға, болышлық әткелей тұрадыла. Харзил сайында Украинада ұрыш әткен жашлаға, болышлыққа су, абарудавания, азық, кейімле жібергелей тұрадыла. Сау болсынла бұлла суаплық еткен жашла, деп халқ алаға бүсіру еткелі тұрадыла. Социалан Ахмат Моков Ренат жаңылықла. Озған солу күлледе Дамбай поселокны тауру қатлы солу комплексінде «Уистоков культуры» деген фестиваль өтті. Ол қаллай қалда өткен үнсінен қапар айтады халқ ешлан ұзымырат. Дүнияға тайтылған белгілі курорт Домбай, ешіклерін милетін тарихын сүйген, аны білірге тұрмашқан, ата бабасыны иге әдетін сақларға ізлеген адамлаға кең әчті. Келген қонақла, қар милетіні культурасы ба шағырей боладыла. Бұлайда фахмуы суратчыланы ішлері біле да келген қонақла таныштыла. Има бүгінгі өте тұрған фестивалі біз, келген қонақла тұшындан көп келелі, кесі бізнікіле барлы жаш адамла бар, сонра бұ милетіні затларын көгіштіргізді, қайдам шуырлары бар, әтіп күреш тұрған ішлері, жұмышлары бар,
қалай ремесло болып тұрғанды. Ойынла бар, саби ойынла, тепсеуле бар. Сонра аны барында, бұлай көгісті барсақ, келген қонаққа да иге кесібізге тұрған жаш адамлаға да белдіре бары чабып. Ол індетті башлағамыз ма бұл фестивалінің ма бүгін. Ма бұл әткеніміз бары да шуырладан башлап, қар берін татуын көріча, қап та көр, ашап та көрікті, тиіп та көрікті, пышақ болсын, башқа зат болсын. Нені да бұлай көріп, тиіп, аңлап кетер чадып, олмағана да аңлар чадам кесі. Қачанда бұл ішле милетлен арасында шоқлық нөбек етеділі. Аны тұшында да бір-бірі әдетке сый берген, аны бұл таныш болған бұл фестиваліні баш мағанасыды. Келген қонақлаға біз ашық ойын көргістірік біз, көргістікен ойнатқанда етерік біз. Ойнап жаратсала, андан башқа да келіп, қапар да соручала, қапар айтып, жаратсала біргерлеріне да алып кетерікле, ашықланы. Только алыр үшін хорларға керекті. Хорлағандан сонра біргерлеріне алалы. Андан сонра біз кесіміз да ойынла етебіз. Карачаевский шахарда жиылып, ол ойында келтіргеміз, аңа да ойнатырықпыз. Анда да хорлаған адамла біргерлеріне алып кетерчала ойынланы. Біз әткен ойынланы ашықланы да. Андан башқа қол ташта болықты, садақтан аттырғанда болықты. Алай әмен құру ашықла ба кесім әткен ойынға қошылықты. Фестивальда қар милетінде бұрындан келген ойылларын көріге болуға де. Ертеден да татуы берекетлі шуғырлар бұлабай болған Қарачай милетіне таза қантларын жиылғалла татуын көріп, бек жаратқаларын білдірділі. Ата бабабыз кейізден көп түрлі зат еткенді. Алайды да алайда ол ішіне ұсталары аныбла қалай қайырланырға болуғын үсіннен хапар айтып көргізділе. Байрам мейік дәрежада өтті. Қалкешлені Зумрат Лепшоқлан Алихан Мукаф Ринат, Дом Майдан, жаңылықла. Бағалы қараушылар, біз мұнуба жаңылықланы бошайбыз. Сау қалығыз, әсен керушейік. Жайғы чілі кесіні сілігін көргізеді. Күндіз орта тергеуілі 27-32 градус ісі. Кечесі де 17-19 градус болады. Таурайолада уасал қынды. Кен ортадан энерге көкіні болып басып, қысқа жаңғыр чұқла жаварықтыла. Күндіз 25-28 градус ісі. Кече де 16-18 градус салқын болықты. Черкес шахарбла аны төгерегінде орналған әлледе де күндіз 28-30 градус ісі болса да, кечесі салқынды 18-20 градусқа дәрі түшерікті. Иықна аяғына дәрі бұлдай хауа болым сақланығы себепле, таулыға солырға барғаланы, әмчесіні құлықчылары сақлыққа чақырадылы. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с «Единой Россией». Прогрессивная шкала налогов – это выгодно и справедливо. Богатые должны платить больше и обеспечивать социальные расходы бюджета. Освободим от налогов малоимущих. Справедливая Россия за правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Богатства России должны принадлежать народу. Да! Налоги богатым увеличить, бедных от налогов освободить. Да! ЖКХ должно быть в руках государства. Да!
Повышение пенсионного возраста отменить. Да. Государство должно учить, лечить и защищать. Да. Тогда КПРФ. Да. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Несправедливая пенсионная реформа отнимает заслуженные права у наших граждан. Пора вернуть прежний пенсионный возраст. Справедливая Россия. За правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать. Коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьется.